บาสมกรบจำเรียบสัวบาปุกไม้บางปนบาแตงอคณีบาไอ้เลยนี่ขยมกำปงแต่โชนเลยดองเพลย์ลีเพลย์จีดลีหกสับประใบบาคือจีเพลย์ตึกดาวมกปีกรงสำร้องบาแค่ดอยมันใจบาหมกกันตีรงวงมูลบารงวงมูลปองให้ยังเพื่อดำเนาปีกรงสำร้องบาหมกรงวงมูลปองเนี่ยบาจำง่ายตรงใจมวยพกิโลจีนใดทีบ่าเนี่ยให้คือเจตตะเพียบบ่าได้บองโอนบ่ารู้เนิ่นบ่ากอบชีวกรรมมุกบอบ่าเนื้อตีนี่บ่าคือเจรงวงมูลปองบ่าให้ยังมือตือสกรรมเพียบบ่าบองโอนบ่ากัดรู้เนิ่นบ่าลูกดูประจำทั้งไงระบบกดในตอนนี้บ้างคือมีจราจรบ้างเชิงจูบ้างเชี่ยจราได้บ้างให้สำหรับพลอยนี่บ้างคือยังมีบ้างคือลานกรงบ้างลานตะซีบ้างทวีจราจรบ้างเชิงจูบ้างในลือดองพลอยนี่บ้างที่จราบ้างคือยังทวีดำเนินตะกรบบ้างตีรุมแคดบ้างบาบองปูนบานเนยพนมเปิ้งบาบองปูนอาจิลานกรงบานคือยังมีลานสำหรับทัวดำเนาไปยกให้หนึ่งลานไปปรึกบาให้บองปูนบาทัวดำเนาบาอย่างสรุปบาเส้นยังใจมกปีพนมเปิ้งบายังทัวดำเนาหมกดอตีนี้บาคือทาบาเส้นยังทัวไปทัวดำเนาไปยกบาคือทามวยยกเปิ้งบาคือมองประมวยมองผมเปิลมาคือนังดาติตังเนี่ยบ่าไอ้เลยจีตบงบ่ากระสมกรบบ่าบองปนบ่าให้กระสมบองปนช่วยจะชิวบ่าคือสับสกายให้นังดารุกันดังบ่าดำใบตัวบานปรมีนบ่าให้เปียปนจีมวยนังติตังให้นังดำหลายได้บ่าได้ยมบานสับสายในพองได้บ่าบ่าเลยนี่ยังบานมกดอตีวงบูริหายบ่าคางช่วยนี่บ่าคือจีกระสังให้ก็จีต้องตะลงได้บ่าให้เป็นส่วนยังทัวดำเนาบ่าตือตรังบ่าคือยังลางตือจระอันตรจิตอุสมัดบ่าเป็นส่วนจีบองโอนบ่ามีนทลบมอกสรินหรือกับเป็ดสรินนี่นึงบ่าคือพิจารณาบ่าคือทัวดำเนาตามดองตอนนี้ให้บ่าคางสดำยังอาจบัดตือคางจวมลงเวงประวิหีบาสตึงตรังบาให้เพลย์นี่ก็เชียร์เพลย์กวาดปรมแดนบาคือในคางกรุขอมนาไลบาให้ซึ่งจะยิงตือคางลัดบัดช่วยบาคือยิงทัวดำนาตือบันทีมันใจสวายปอยแปดบาบัดตำบองนั่งบาคือคิดทัวดำนาตือตามเพลย์หนึ่งไอ้พลอยกบฏปรมแดนนี่มาคือยิงฟื้นแบบคือกิดฟื้นมาปีปัดไปได้นึกมาคือฟื้นแบบโอ้แบบโอ้เป็นจวนแบบบังตะกูลแบบคือเธอโอ้บาดมาโดนจำได้จ้ะรุมมูนี่มาไอ้ก็พลอยตือการนึกมาคือจีนือพลอยได้ความละลายเต้ไอ้ก็มีกำรงหนึ่งสร้างซ่อมต่อประทายมาขนมทั้งอนาคตบ่าให้แล้วยังทวีดำเนาบ่าหมกตึกขังลัดบ่ายังบัดช่วยให้ตีตังบ่าได้นึ่งบันดมนี้บ่าคือทำมีนบองปูนกับประกาศลุบ่าคลักละบ่ามีนจีประเพ็ดได้ลุให้นั่งจีประเพ็ดได้จำกาบ่าไอ้ได้โลนี่คือมันแมนเจโลบ่ามาบุญคุณมาภัยหรือก็ปรามคุณมาภัยทีบ่าคือเจได้โลบ่าได้คลักมีนตำหอมดับคุณหนึ่งแปดได้คลักมีนตำหอมคุณสามสับคุณหนึ่งมารอยมาภัยสามปรามคุณหนึ่งมารอยบ่าได้คลักก็หกก็หกสับแมทบ่าคุณมวยรอยกาวชิงจะรอปีรอยแมทบ่าบ่าให้นี่คือคางชวีนี่บ่าคือเจตีตังบ่า
đầy lỗ bà để cái bàn riêng chóm phụ lô lúc hơi gò bàn bóng phôn mà có chiều tình chỉ tràn hay mà đại hay tâm lại đấy có mình thu lại bà màn thế bà cứ xong là môn một cái hơi đầy lô tại nếu bà cứ miên tâm hôn tôi ra đấy bà và thị trấn bóng phôn nơi tam bà nơi tam bà đà khách bà nơi tam tâm bọn như cái đấy bà quật có bàn chiều bà đầy lô nơi không cầm rôn rồi bỏ kì nè bà hơi dừng nơi lưu đoàn plâu nè bà cứ cầm rôn bà bì rung rung mù mò bà cứ bà hai dìa bì tù bay cái lô thế bà cứ miên bì tăng đầy lô bà từ đó bì bà hay tì tăng đầy lô bà khang môn nè bà cứ khi còn tại phục chi lô bà tâm lăng bà cổ lương bà tạ prom mà hơi nơi hàng mục này mình tích tiết mà cứ chia một phép mà đầy lô đấy và đấy cái bàn rịp chăm mà có sang thôi chia à kia và chịp xá hơi nâng chia à kia và sẵn nở và đôi chịp tiêu là quên chị đàm mà và đấy là nơi mình toàn bàn chị trả là kia là lại thế bà bà hãy play nít cứ chỉ play cả vật prom đen mà cứ dừng thôi đầm nợ mà tam cả vật prom đen nít hốt mà cứ tới đó mà chọn bằng tập quân ô bảy chuan mà thời tới đó bỏi bảy tam mà đó hay à lại nít mà cứ hàng mục nít mà hàng chuyền đáy mà cứ chỉ cầm rong mà đầy lù mờ bỏ kì mùi lạnh tuyệt hơi hơi cái lạnh nếp bàn kì bàn thuê chìa kia hơi có bàn rịp chom thuê chìp xa là bày bóng phổ chìa và rốt và ai chà lúc đô nơi tin đi bán bà thì hãy cứ chia đầy lô hay đầy lô đi bà cứ mình tùm hôm thông mình tên bà cứ ai thà tôi đau rồi hạt tá bà cứ thông mình tên hay bảo vệ đầy lô nế bà cứ bà nâu khẳng múc nó bà dừng mơ tôi khuyên đoàn spin và xó xó nâu khẳng múc nó bà cứ đầy bọc kế bà bốt tới mặt khẳng cỏi bà hay cái lành prey nế bà cứ chìa tìa bà tìa tìa hiến tìa rọc rọc bà đầy lô nế bà cứ bốt tốt khẳng cỏi bà tìa bà vùng một khẳng lệch bất tiên thì tiết bà thông mình tên hay bà xin chìa bọn bọn mình chấm nạp bà rõm bà cứ đầy nơi tam tầm bọn đi bà đôi chìa đầy đầy lầm nâu thán bà chuộp nơi plâu chiết ní bà cứ dừng mình hòa chìa trơn lố bà xin chìa bọn bọn mình chấm nạp bà rõm bọn bọn ai trẻ tân ông bà lịch Telegram rồi bấm nhấn nhấn đặt nơi like nó không còi video này bà hơi bong bồn trong bà ban chỉ tập hết đầy cả sẽ cắm mà rồi có thôi chỉ cả sẽ than mà chỉ chấm sắt cù rồi có pe rồi có monti cái đấy bà cứ dương miền đầy chỉ tràn cái like mà sản phẩm lụ bà chỉ bong bồn khá có miền đây chỉ bà phết đầy chúng ta xoay và chỉ bà phết chúng ta xoay dẫn ti và đầy khắc và chỉ bà phết đã đầy đầm từ luôn và đầm sâu tại thầm bọn những dân đầm bàn mùi xin ám bì bì múc bà cứ tìm mối cứ tầm lốn và tìm bí cứ sâu và đọ sâu đã tầm lốn và nó xong thôi bà cứ đọ tầm lốn bà đã sâu bà cắt sâu cứ dừng đã tầm lốn mà đó bà hơi dừng mời tới tì tăng bà nhé cứ gì tì tăng đầy lố bà cứ hồ tôi đọ khảo mục nó bà hồ vây mình tính hay đây nơi tí nít bà cứ dừng miền đầm lại mà xong rúm mà xong rạp bóng bốn hơi có bóng bốn miền chẳng nạp ở rõm bà đây nơi tam một mập lời nít
bà dương ai phơi chia bà chia chi phục cam bà xịp xịn để bong phun miền chậm non chậm nốt chất hay khang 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 đấy bà cứ dương khơi miền bong phun bà cứ việc chạm đây bà thì cầm rong phơi tè rồi có lại lúc đôi xịp xịn bà chia hồ hải phong đá hay là tam mà đòi phao đấy bà cứ là miền tè bà tam mà đòi phao đấy bà cứ chia rồi rồi là hốt bà cứ bà mình miền sạt rồi có đại chi gia lại ngay đấy bà cứ làm miền là hốt bà tam phao hay là tam mà đòi phao đấy mà sân chỉ bong phun bà trong bậc ca chia cả lại lúc đôi rồi chia cả ra sang đấy nữa bà cứ tha ai nâng đâm nơ ca ló vì bố tam lời này bà cứ mình xây chỉ mình cả ra sang thế bà vì rung vùng mù này tục ông bà cứ tốt đào chụp kì bà ấy nữa bà cứ tham miên ta vì cái lãnh tôi bay cái lãnh như thế bà bà hay nơi tam tầm bòn đấy bà ấy lấy đấy bà cứ thả nghề sưu thôi đầm ná bà bom bồn mình thả nơi tì chít tì ngay bà chọn từ nằm bên rồi co mình đã khai xem xem bà cứ thả vì mình miền ca làm bạn thế cứ rủ bà nơi tầm bòn đấy đôi khi nơi rồng vùng mùi cái đấy và sân chỉ trường chọn từ thẹn nào muối bà cứ dừng miền kê miền cần lại lũ sập bột lán mà đôi chân lán cồng lán dốc rồi cả lán về bực chỉ đam mà hơi và sân chỉ tạ xí và cứ thay dương miền từ tràn từ tam đã khai phong đại bà cứ bỏ bồn khắc bà cứ thôi đầm nào chân chu từ thôi ca nơi khang thay đấy bà cứ quật chân chu nơi tam đi tràn và hơi mà sân chỉ bỏ bồn bà miền chậm nằm róm đây nơi rung mù bóng bà cứ thả có nhóm miền đấy bà hơi chia với xe bà đầy nơi rung mù lúc bà cứ thả miền đầm lái bà cứ đầm lái khu bà chập bì buồn bồn pram bồn bà lần thật đó mùi mơn chiếc tục bì mơn đất là bà không mùi mét đá bà mùi mét đá mình đây thả các bà mùi mét bắt đầu tôi tam đầm lái hay nâng bà vàng đấy bà đầy khắc có mùi mét vàng mà rồi mét chiêng rồi có pyramid mà đây khác có vàng trầm tài hà sắp mét rồi đập mét mà phây mét mà từ tạm đây bà hơi đầm lái có vì từ tạm nông phong đại bà hai vị sân chỉ bong phôn bà thà mình trong bàn nơi chích rung vùng mùa cứ vì đầm lái để bong phôn mà cứ tạm mình miền xa mát tập hiếp bong phôn ai chà miền chấm rớt bà cứ đây và phết đây lô chụp lời nít bà cứ dừng miến mà chậm ngày pi rung vùng mũi mà pi rung vùng mũi phong nút trầm tài bầm mũi tài bầm rồi mai tới hai con đầm lái co riêng tu lại đây bà miến mũi mai bà mũi phong chiên từ pi phong đầm lái chẳng thể bà và hai vị sinh chỉ bong phun bà cứ mình mình trong bàn nơi chích này tí bà bong phun ai từ rồi bà đây nè khảm mục nít bà chậm ngay tung tại bầm mùi mát bầm mùi cái lô từ bầm phơi cái lô đây tí bà cứ thấy dừng miền đây chỉ tràn lô bà cứ miền đầm lái bà sầm rúm bà đây miền chập pi bầm mùi rồi hà bà lang từ đó bà bầm buồn rồi từ đó mà buồn từ là bà hay là khảm mục nít dừng miền rum ni than bà cứ chỉ đây rung đi than đây là lúc mà cứ bọn tí xo thăm mấy chiếc hay nơi càng mục nó hay nơi càng nít mà cứ chiếc tế và cứ tế rất trị cảm mà bỏ côn chiếc bỏ rốt mà quật bàn phơi tế rất trị cảm mà thông tù lì mình tên mà hay đây là bỏ quật mà cứ miên chấm luôn mà cứ thông phong đài mà hay nơi khang nếp bà cứ sơ bù từ đôi đây chấm ca xoay bà cứ chấm ca xoay để mũi bà cứ miên tầm hôm bà thông thông mình tên bà đây khác từ
miền tầm hôm hồ rộp rồi hạt ta bà cứ sốt tay chi chìm ca xoay tầm đồng hay nơi tam tầm bọn ấy bà cứ dừng miền xã cúng bà xã cúng tình xoay hay bà xuân chỉ dừng ở trong lũ nơi xã cúng thì thế có miền cái lãnh stong rộp bọc thái mà cứ nơi khăn rộp mù bóng bà cứ miền bì cái lãnh phong đấy hay nơi rộp mù nó bà cứ thà dừng sân khâm ta nâng miền rộng chạc rộp bọc chuẩn chết bà quật một tầm lần nơi tí ní mà sẵn hơi đập nâng ní có dương tự tà lưu thamay thamay dập bóng đáy và sẵn khâm ta nâng ca rung chạm nơi tam tập bọn ní mà cứ chỉ tròn hồ hái mà cứ lo mẹ tên mà xâm rập bóng bồn mà chỉ chuẩn chi vào rốt ru nơi tam tập bọn ní hơi nơi tam tập bọn ní bà cứ dương miền lưu mà tức bà prà cổ rôn bà bóng bồn một thư tiền nữ tí ní rư gò thư gà lành mục lò bò bà rục xí xinh xinh bà cư dân miền bà bọc bọn lương bà lương rốt bà hay mình khai thà một thư gà lành rục xí bà cư ọt miền lương bà dân prà mà xinh mà xuất xinh ấy nữa bà cư châm nay lương tràn bà cứ thà miền sửa bà miền bọc bọn bà lương rốt bà hay nít cứ chia chung ca xoài bà rồi bọc về bà mùi cái lạnh đấy bà đã cứ thông bên tên mà hay hàng chuyên đài nít bà cứ chia cái lạnh sama cúng bà tình xoài bà cứ đặt thông tu liên bà lo bên tên bà tí nít bà cứ khai mô bà xoài bà cứ thả lan bà chân chù bà chỉ trở ơn và bong bồn khác rồi dùng xoay dùng lỗ bà hay có miền lan bà đợi trên chun bà trên tì stong ấy bà tới tì tăng rồi bỏ kê phòng đấy bà hay trong cái này bà có vật xuân cho bong bồn miền chậm nào bà rõm bà bong bồn chui tại đại thân hữu tam lịch tì gram rồi bỏ nhóm bà nhóm đã nơi khang lại nhờ lưu video nít hay trong cái này bà có xung chung bộ bong bồn mà để bàn chủ rùm tổ sản á và chỉ mùi những nhóm và chùn bộ bằng bốn miền sốc cổ phiếp đó rục xì tổ tổ tiến và miền bán cổng cổng cổ xà và cùng bay click liên lại xôm ọc quân xôm chấm đẹp liền.